Abo hita hi kipha le. Hoi hilai ta hi kipha le. Hoiche, hiche kipha lou dang um am, hoiche ham. Akipha lou chu hoiche ham. Chu hi, ana kan pha an da ham. Hitia hi kivet nai le hoilou di chu, na. Thil joh gidi chu neokhat advertise na ha bol jep ngai che phem. Hoi diu a na bol ngai. Chu hi ni la lo ta. Chi hin. Oh, oh. Chi hi. A color chu na vet uva, a um cheng cheng bou pha to. A um bou. A um bou bou na. A um bou, boi chu chu kholou pi chu chunga, a chunga na khu khum kichai ta chu. Chi hi, chi hi hin. Tua hi khat chu na phan na blue. Khat ho chu na lhem lha lha chun boi. Ni kitho diu hoiya, thil joh chu kimu umlou chu. Phatah a bol di bou chu. Makho nang langa hung ting, hung tang boi, nang langa hung ting. Koi lha jat jat tang boi nang. Loi lha jat jat nin lang. Hi nge. Ta na kitho diu chu boi. Tu chat chat na. Chunang ani thiam lha nin lang. Hei chu na phar o pha la khat ve photo kap di na. Ti chu mi. Ti hi. Pillow cover anin pi ta. Ho ta bai ken lim kan kap cha khat. Hai, kimi ding te la chun. Nang chu kimui le kho lou. One, two, three. Chi aman ijat ham? Chi 1500. La ro pai pen lang khat pha pai ta. Chi 1500 na? Bedspread ni na. A pa sat sat ho hi lou. Ama hi kinot lou chu, elastic lou vang a chu. Elastic vang a kinot lou hi. Dam a sa ji ana. 5 by 6 half wa de hi chi na. 5 by 6 half. 5 by 6 half. Yes. Nang hon chi kit lang boi nang jong, a khat kithopi. Anung chu, a hoi na ni, o, o. Hung do, nang a hung pang hon noi lang. Noi lang ya om ta, ka nao. Chang hoi kit tai khai. Ding on ta. Photo na kap ta. Ang ka to kan kap du tai. One, two. Na. Chang hi. Ni ta chu na. Na ban le la la pe han lang. Khat pha kit han ta. Chi hi. Lo le ta boi. Video kap na kho la. Elastic a jao lou vang a, keini nung ka kipha hon hin na. Dat hi hi. Lang hung ji ta boi no. Hita hi lou, hita hi a um dan nai le na. Hiti hi a um dan nai le chun kihe lou, hoi lou chu kimi. Ta chu thil kiti chu min amu lit jep ngai na. A kipha le vang chun a hoi na kihe na. Kihe chu kipha le. Smart that that. Ta chu nan pha pa na. Ka phan tin. Status piece 15 hin na. Abon chu kei ni khat na hi ka pha ka lal dan dan chu. Status a ka koi le. Kichai ta hi four piece bou. Four piece na. Tua hi thum ta chu na chi. Hai, kap kit ni. Ding ta. One, two, three. Ngui thip thip me chi. Chang chu hoi. Chi hoi le ya. Chi tiam ngui do hoi na. Ni choi tan. Tua hi khat pi ta boi na nu. A kibong hui hui na chi. Chi to chi chu. A pa vang chum. Ka kiang cho ja wa i su pha cha na ki. Na di chu. Jin pon hua jang jang khai that ni tin. Ni na dei cho. Chi bou se chu tam boi. Li na ti ham. A kichai na. Chi color hoi. Pi ta boi. Pi ta. Ka to to. One, two. Mo thu lou chu hoiya. I la jep mo ngai chu mi na mu na dinga na. Chu sin. Elastic pa na. Elastic pa na. Ijat um ham ta hi piece. Piece gup. Kho lou. Chong chu vetsah ta na. Chu chu tu koi na yo phat le na lhep diu chu. Yo, dukan hi lou ya chu. YouTube ma na ju ji ya chu na. Hoi ti va na vetsah ngai chu. Ai, chu chi a color kibang tam hi na. Ni na pha le ta lou di. Ni ham thum khat na pha le. Gu mai vanga chu kati. Ai, chu chi khat bou kiphang na kho he. Kati ham. Ji chu. Khat chu vet ngai na. Lui suk ta, mo ko. Chi hi. Anjo a pa chu avel in aman kisei le 1500 na tim. Chi hi anjo a i phau chu 1500 ho hin. Tua hi 2500 lam kimi. 2500 hina ji chu. Ahoi jet tina. A quality ang kibang a, ahoi dan ang kibang lou tia chi. Chi hi elastic. Ber mana hung tam na. Chi elastic chu le cover e. Boi, ni phau, ti dan chu na, akang khat to. Akang hi i phai le smart chu. Thil kang, thil kang hi ka dei. 6 by 6 half a ijat chu neocha khat. Hung pu dan a um ahi. Loose jep dan a hi na. Hichu hi um ahin. Ahin, ama chu kipha mo chu hilou. Na. Hichi hi, hita hi zip lut di na. Elastic hi je ahi. Zip lut thei hi chu. Zip lut thei a. Nem thip jing. Khat mo to kilou hi. Aman tam jep sa dan dan um hi sin. Khai, lim khat hin kap ma. Chiang hi. Aga hi en na. One, two. Lut na kitoh chan ho a vang chu. Oi de te. Hichi hi 2500 hin. Apon jong hi sa ta chu. Akikah jong hi fiber ho um tai ti na. Nem hi ta chu. Aban le, ka dei chu, akang khat pha na chun pha talou di a boi. Ole, ana pha ra ta. Na ngap lou ta. Chi hi, akang ho hi in pha doh le vang chun, akang hi thum lang um hi chu, na. Li um hi. Akang hi li um ahi a chu, akang chu. Li ma khat ni kila ta na. Mi hin alupna hi akang lang, avah lang dei na tam hi chu mi chia chu. Sun ka ti si. Akang lang hi min aha dei chu me lupna vah. Ava sa han de ka dei. Bol ha kibol a. Suhlut le hoi chu. Abol chu hah jep jongle. Sei banga dukan ahilou jeh ahi, hiche beh chu na hah, aha ana bol lou le. Thil ju chu. Hi hin pha le. Pata chu. Lupna hi akang mama hi vah ahi. Nom sel e. Yo, nang khat kila thei hi mi akang. Lin chu. Lin chu ham. Lin jong le pha mo. Dei mo hi. Elastic ahi phat phat le zip lut le det chat bou chu. Ai chu ta hi, hoi ta ka zip lut lou hi na. Kizip lut le pi hi mo. Mai mai a kibol hi se. Tia tang akang hi na. Ka dei. Vasa. Nome, nome. Akipha kha kha bang cha dang. Pha nom lou de, nem thip. Hai, apha e. Mattress nem pa kithopi lheh jeng a. Achaina khat sem to chi. Chi chu ma de. Video chu ma na sem. Hello pi, ania thakhat na ka kop ta chu. Tua ju dinga bedsheet ho na nei cheng cheng ti dan chu. Tua um. Ta um lai le, khat le ni jong um lai a, vang chu ka pha ngap te, ani chu hi kichai so te na kit le chu kivetsah ta. Ka ti dan chu, athil chu kibong ham, kibong lou. Kibong lou. Acha, alim mei mei nga vetsah tu mo. Na. Lim mei mei a cha ve no le pha chi le. Chi hi cho he le, ni min kila he ta. Cho he ka ti ya. Elastic ham chong cho. Elastic hilou, bedspread khat to. Ponsil khat to. Pillow cover ni chang hi hoi chu. Kan vetsah na. A koi to le. A va le la ro ha ve. Khat ve le kivetsah nan te na. Tua a kipha a hung kivetsah sun sun chu tan te ha chen khat simin. Dam se lai ki kan pha han tan na. Kan sei khe vai vai. Cheiri kan nga le sava a sat to kila le he i ja hin kipha chu. Ei va lim mei mei a in koi a le mi a dei ji hi vin na. Lupna kan pha le, lupna ka pha pha chu mi na kila lo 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 ji ji a chu. Kan pha le, lal he jong lang na ho ri ngai to na kan pha hin, hin kilhen vin lang. Hichi pa vang hi, a nup mo mo ye ken jong, ka kipha lou vang hi tia ka try na mai mai jong a nem thip jing in na. Chi hi a kila la vang kisih lou ding hi a quality ang hoi in. Kan vetsah han tan, non hung kilhen vin lang. A ban le? Kangkar jong na pi jin a sana. Kangkar jong tua hichi bedsheet ni kila te jong hin lupna li jong min, measurement nang na hung la ding nang na khui ding he ti hin na. Kangkar jong ka khui jing in, mattress, bedsheet jong a kihong jing in. Na dei deu kangkar dei in kangkar jong nin ho, nan doh thei u. Bedsheet jong chu a lim ho pon a hung kitah doh hita in screenshot nan bol uva nan kilhen thei u ahi ti chu kan vetsah ahi in. Damselai kimu kah uvin nabonchauvin sun tin chibai le jan tin mangpha. Mangpha. Hei, sai, sai. Chin ti, hi ja i lhep kit ding. Sa ka sa lo e ken. Ken ti hau te. Ke ke mai so.